Инникитин бииргэ үлэлиһигэ кэскиллээх хардыы. Бүгүн профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ, кадры бэлэмнээһиҥҥэ уонна аттаран туруорууга министерство уонна республикатааҕы билии общество бииргэ үлэлиир туһунан дуогабарга илии баттаатылар. Бэлиэтиир буоллахха, быйылгы үөрэх дьылыгар туһааннаах министерство бу иккис сөбүлэҥин түһэристэ. Докумуоҥҥа олоҕуран профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ тахсар уларыйыылары нэһилиэнньэҕэ тиэрдиигэ, оскуолаттан саҕалаан идэҕэ туһайын үөрэтиигэ итиэннэ ыччаты иитии өттүгэр чуолаан сокуон-быраап туһунан билиилэрин кэҥэтиигэ үлэ барыаҕа. Общество знания России лектордара биһиги олохпутугар улахан сабыдыал оҥороллор. Тоҕо диэтэххинэ биһиги ол, ол же правовой культураҕа лекциялары биһи оҕолорбут иннилэригэр ааҕаллар, баһарын береллер, кинилэр бырааптарын, кинилэр эбээһинэстэрин. Холобура биһиги профилактическай үлэбит сөптөөхтүк бириэмэтигэр оҥоһуллан иһэригэр бу общество знания лектордара сыл аайы бэйэлэрин улахан көмөлтөлөрүн биһиэхэ көрдөрөллөр, оҥороллор.